वेलकम टू 360 डिग्री। तो आज हम डिस्कस करेंगे नेचर ऑफ द रूट्स। जैसे अगर हम किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो हमारे पास 2 जीरोस फाइंड होते हैं। अब उन जीरोस की नेचर कैसी होती है, रियल होती है, इक्वल होती है, किस तरह की उनकी नेचर होती है, ये हम डिस्कस करेंगे। बेसिकली टॉपिक है 10th ग्रेड चैप्टर 4 क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। नेचर ऑफ द रूट्स इज कैन बी डिफाइंड बाय these three conditions, like if the b square minus 4ac greater than 0, अगर b square minus 4ac की वैल्यू greater than 0 आती है, we are having two distinct real roots. But if b square minus 4ac is equals to 0, two real and equal roots. If b square minus 4ac less than 0, then no real roots of any quadratic equation. Or b square minus 4ac is also known as discriminant. So we are having these three conditions for finding the nature of the roots.